Rogyanan tayo, hindi kita medyo sensitibo dito damag tayo tatapo may panggep ka dito. Pamilya, tinabagkuwag ko nga babae. Dita ngay San Nicolas, Ilocos Norte apo. Gaputa ikisda apo ka dito yung gundaway. Ti hostisya mga idol. Tinutukan pa lang dito yung news team tayo. Ito dito yung nakamata report, police reports. Dito nga mismo nga San Nicolas ni Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Agtultuloy nga iikis ti pamilya Pagaduan kang runana ti padre de pamilyada ani Mr. Serelo Pagaduan ti hostisya para iti anak na ani Lovelyn Pagaduan nga imunan ani report ang binagkubagong ti dati a live-in partner na kuna ni Mr. Serelo asa kiti launay tinakem da asaan da ni Salakan ti Buridek nga anak na manipod ti ima ti dati akadenden na ti anak na imbatad na asaan na pulos nga imbagbaga ti anak na ti pasamak segun ken kuana nga idi nagpakada ti anak na mapan agubra ket nadlawan na analiday ti timek na ket idi anakadanon ti anak na iti pagubraan na ket namuan at ti suspek ket aglikos-likos iti lugar ket ipangpangtanan ti biag ni Lovelyn ken naamuan asaan na nga imbagbaga kadagiti naganak na iti pasamak no di kadagiti barkada na. Kain kami kung kunana nga dati kasla tinadlaw ko kasla dati naliday jay ko. Boses na aguni. At panidi asidagdakanot sa jayan sir. Dakano man nagrekos-rekos de jay may pampantang diagnan. Yung mga may bagbaga na balasan, mikar nga pampanta na gala, nga papapayon na. Ibaga-baga na't kadagati barkada na laeng, hindi mo dumanong kada kami. Gapu iti da ito'y pasamak ket porsigido ti pamilya agipila ti kaso kontra iti nang papatay ti Buridekda ket ada ti mensahe ni Mr. Pagaduan kada ito'y suspek. Alan, papay la kumata na ragsak kamot iti nang papatay mo anak me. Dakka nagbasulam at ato deta. Papel ako ma. Pangit na nagbabawi. Masapo nga ikarom ti nang papatay mo ta balasang me. Napod Diyos ti makamuking kamot ten. Mangnam na ti pamilya at tulungan kumaisuda iti nailian a pulisya. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.